Bueno amigos, aquí les voy a enseñar cómo se le quita el moquillo, la buba o la gripa, lo que sea. Seremos aquí, arreglo este loro. Lavar una bandeja con agua, y sí, la bandeja con agua, le van a echar cloro conforme vean que esté. Ya le echaron cloro al gallo. Este gallo, como ven, mire, tiene buba. ¿Vieron? Ahora lo que vamos a hacer es limpiarle, sacarle un poquito de esto, limpiarle, para que desinfectarlo también con el cloro y el agua. Bueno, vamos a agarrar, vamos a limpiar. Pero para eso también vamos a tener un agua de esta, agua limpia, sin nada. Lo limpiamos y ya después limpiamos con esto, ¿sí? Ahora le metemos aquí el dedo acá arriba, pero arriba le hacemos así, pero fuerte. Mira, ahí va a salir, mira. La cochinada. Toda la cochinada está saliendo. Igual de este lado. Y cuando su gallo tenga aquí una bola blanca, es porque ya tiene masilla dentro, y esa masilla se la pueden sacar. Nomás le hacen así, le hacen así y le hacen así, le masajean. Mira, mira, le masajean para atrás, que le salga por el ojo. La masilla le va a salir por el ojo, no le va a salir por la boca. Le abren el ojo y le vuelven a hacer otra vez así, así. Eso se lo hacen 3 veces al día, que diga, 3 veces, una vez por día. Con esas 3 veces pienso que ya le van a, la tercera le va a salir, y a la segunda le van a empezar a salir pedacitos de masa aquí, cueritos, por el ojo. Quiere decir que ya se la aflojó, y saliéndole eso se le mata la enfermedad. Sin necesidad de tanto medicamento, tanta cosa. Pero para los que no tienen dinero, pues. Pégate, cabroncillo. No tiene. Y eso es todo. Ya nomás le echan agua con el cloro, le bañan aquí así, toda la pluma. Le bañan toda la pluma. Le echan por acá abajo de la pluma, cloro, para que se le mate la enfermedad. Se la tiene pegada en la pluma. Y ya es todo lo que le tienen que hacer. Ah, y otra cosa, espérenme un poco. Ya aquí preparé un jugo le eché 2 limones, bueno, para varios gallos, no nomás para él.
Le eché 2 limones, 2 ajos, dos dientes de ajos y miel. Pero le eché, cuando le echan el limón, le echan la miel y prueban lo que le echaron, lo prueban, lo revuelven y después lo prueban. Debe estar medio dulce, más dulce que ácido. Ya cuando vean que esté más dulcito que ácido, le echan el ajo y lo echan a la licuadora y lo muelen, muelen bien, bien, bien. Les va a quedar unos pedazos así, pero no importa, esos pedazos se les da a los gallos en la boca, ya que les eches con una jeringa. Miren, con una jeringa es de 3 milímetros, le van a dar un jeringazo a cada gallo que tengan y así se lo dan en la mañana, puede ser en la tarde o en la noche, como ustedes vean. Y ya es todo, nada más esto le dan. Y al otro día igual, lo que les sobró lo guardan, pero no en el refri, lo dejan afuera, nomás lo tapan, es todo, no se echa a perder. Le echan otro jeringazo en la mañana y ya van a ver que al otro día va a estar mejor el gallo. Yo esto lo he hecho porque todos los gallos se me enfermaron, no de buga, sino de gripa. Te roncaba la garganta y ya les di eso. Les lavé su cara con cloro, les limpié todo y les di eso y ya mejoraron, ya se les quitó la ronquera, ya andan bien, cantan bien, ya comen, porque ya estaban dejando de comer. Ahorita ya comen. Bueno, este gallo lo voy a dejar suelto. Bueno amigos, es todo. Suscríbanse a mi canal y pronto subiré más videos. Ok, gracias. A mí me ha funcionado eso, Lo recomiendo. No es porque me hayan dicho, yo porque lo he hecho. Me ha funcionado. Gracias.